Tak kuat menahan sapuan angin kencang, tenda pengantin di Desa Polorejo, Babadan, Ponorogo ini roboh. Akibatnya, sejumlah dekorasi serta meja yang telah ditata untuk tamu undangan rusak. Selain tenda pengantin, hujan deras yang disertai angin kencang juga merusak belasan rumah warga serta 3 warung makan. Hujan angin atau gimana? Hujan angin lebat itu, mungkin puting lah. Sebenarnya tumbang, rubuh, terlalu kencang angin, nggak mampu lah. Kejadiannya cepat atau? Cepat. Usai hujan reda, warga langsung melakukan perbaikan atap rumah yang rusak serta membangun kembali tenda sehingga acara pernikahan bisa dilanjutkan kembali. Dari Ponorogo, Jawa Timur, Ahmad Subeki, iNews melaporkan.